Itanyoe taseumayang uroe-uroe malam, siuroe simalam limong watée, bahkan tajak seumayang jamaah. Nyoe masalah nyoe lam minggu nyoe ata-ata that lôn peugah. Pakon? Na ureuëng amanah bak lôn, Abiya, ata nyan adak barangkaban neupeugah. Artinya na ureuëng simak. Lôn ata nyan na lôn deungoe-deungoe dan nyoe ka kudeungoe lom, Abiya. Neuci peugah lom, berulang-ulang peugah. Banyak sebutan mungkin akan jadi dalam ingatan. Tapeugah-peugah sabe. Itanyoe taseumayang na, tabaca doa cukup lagak-lagak, roh lom tabaca. Tetapi perubahan belum ada. Ureuëng seumayang tepat waktu, ureuëng seumayang jaga watée, meunyoe ureuëng hana geukeubah seumayang lima watée, han kriet geudeungoe. Beutôi-beutôi han kriet. Pakon? Karena cara peuubat kriet, cara peuubat beu-o, cara peuubat buloe ngon donya. Lheueh na tamita ileumé agama, nyang keujeuet bék beu-o tajak beuet. Selanjutnya, amalkan ilmu yang telah engkau dapat. Baik tauhid, lillahi ta'ala tapeugah di dalam seumayang. Dan kalau kamu kepingin tidak mau terikat menjadi budak dunia, dalam salat, renungkan, artinya tadabbur, khusyukkan dirimu. Kita salat untuk siapa? Lam seumayang teungku tapeugah, beutôi-beutôi geutanyoe pasrah bak Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sembahyang lôn, amalan lôn, udeb lôn, maté lôn, ya Allah, kon ata lôn, ata Droe. Salatku, ibadahku, hidupku, matiku, dunia yang aku miliki sekarang, ya Allah, anak istriku, harta yang aku miliki sekarang, ya Allah, semua itu hanya titipan padaku. Aku dan semua itu adalah milikmu, ya Allah. Sama dengan itu, kah na tinggai sapeue na kah? Nyang na bak geutanyoe cuman Allah. Nyang na dalam ingatan geutanyoe, nyang na dalam até geutanyoe cuman Allah. Tetapi, hai syedara meutuwah, dari umu 15 thon ka taseumayang, oh na tinggai meujan-jan ka takada bacut-bacut, karena ka tajak beuet tateupeue nyan desya, dan rayeuk that risiko ureuëng hana seumayang. Trok bak tingkat Nabi geupeugét geunaréh, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Beda kafé ngon Islam seumayang, Nabi neupeugah. Adakah ada perbedaan antara kafir dan Islam? Ada. Di mana perbedaannya? Salat lima waktulah jurang pemisah, batas pembatas, batas yang Allah Ta'ala berikan. Apa batasan antara kafir ngon Islam? Sembahyang lima watée. Berarti ureuëng hana seumayang, hana pat beda ngon. Nyoe saboh ilée. Nyan biasa taron peugah nyan hadis bukon, nyang pat kitab baca keudroe bék lheueh kubaca lheueh kupeugah hék lom kuak lom-lom nyoe. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam seumayang. Nyoe lam kawan nyoe na nyang beda agama. Ha? Kamu nyang na nyang beda agama ka jeunawoe keu murtad. Hana, memang hana. Bahkan Nabi neupeugah lom, "Jangan pernah kamu mengharapkan bahagia dalam dunia. Allah tidak menghitung dirimu ada walaupun engkau berada dalam dunia." Artinya Allah tidak melihat dirimu dengan rahmatnya. La sahma fil Islam liman la salata lah. Tidak ada pertolongan, tidak ada pembahagian, tidak ada pembelaan. Tidak ada bahagian apapun bagi mereka yang meninggalkan salat lima waktu. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi na ureuëng peugah, ureuëng hana seumayang, hareuem tajok jakeuet keu ureuëng hana seumayang. Nyan kon salah ureuëng peugah, Teungku. Hadih meunan. Tapi tanyoe tajok. Inan i gampông tajok daripada ilhoh rumoh-rumoh Teungku Imum. Sabab ureuëng hana seumayang nyan kok beuhe. Nyan hana meucéh ma Teungku Imum, ma droe geuh hana paih geudeungoe. Geukheun barang-barang kapeue. Ureuëng hana seumayang nyoe beuhe. Peue mangat geutanyoe beuhe ngon Allah Taala geujeuet? Nyang keujeuet geutham lé Imam Syafi'i, "Jangan kamu berteman dengan mereka yang tidak sayang kepada Allah. Jangan kamu berteman, jangan engkau jadikan teman, jangan engkau akui dia itu orang-orang yang bersama hidupmu kalau mereka berani meninggalkan Allah. Allah saja dia tinggalkan, apalagi dirimu." Hana seutia teungku ureuëng hana seumayang. Pancuri, até ineuk ceumeucue, pakat, até hana satek, até hana saduek, sép mai surah. Mandum idroe lé jih. Seutia geupeugah bak awak meujudi, "Pane! Seutia bak awak meunang, meunyo bak awak talôn." Rata keudè kupi peugah, "Alah na kèe bi sikah boh seudeukah." Na meudeh ka barô kah na ka dapur tiga lé. Tena bak kah meukabi dah, empek-pek. Nyang ka lheueh peugah, bèk karu-karu. Terok-terok. Ha, göt that janji. Hana janji teungku bak ureueng hana seumayang. Kiban tameuseutia, kiban taduek rapat ngon ureueng hana seumayang. Karu rapat hana jadeh göt keuputosan meunyo roh awak hana seumayang nyang kawan. Nyan cit ka dawa aju rapat nyan. Nyang beurangkapat meunan pui nyoe pui deh bak droe sama. Putôh rapat, kon ngon nan kon sipulan. Oh, cit. Ngon bahasa nyang hana galak tadeungoe. Boh ka bèk lé tameudawa, malam singoh taduek rapat lom. Malam singoh jak lom jih. Karu lom. Ka. Meunyoe teukeudi taneuk pareksa, soe ureueng nyang peukaco rapat nyoe? Hai ureueng hana seumayang. Ureueng hana seumayang nyan soe? Nyan mita seutôt bacut-bacut, meureumpok lom bak ata tapeugah bunoe. Siapa orang ini? Latar belakang mereka itu apa? Background-nya bagaimana? Maka jawaban yang kita dapati di lapangan, mereka adalah orang yang jauh daripada ilmu agama di saat usianya masih muda belia. Ureueng hana jak beuet dari até maya, kon lheueh buet até rayeuk gobnyan jeuet ureueng jahé. Geumeupaké rata sagoe, geukira gobnyan meudawa nyan hana peue-peue. Biasa nyang geukira pasaran. Al-jahlu ra'sul kabisah, orang bodoh itu berani. Al-jahlu jasul, orang bodoh berani. Pakon berani? Karena hana aturan. Terjadi kejahatan bukan karena terpaksa, tetapi karena kebodohan. Terjadi kebodohan, terjadi kehancuran. Orang berbuat salah, orang berbuat dosa. Adakah dia itu berani? Tentu, karena mereka bodoh. Kenapa orang berbuat dosa? Nabi memberi jawaban, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Pakon terjadi kemaksiatan rata sagoe? Karena hana muphom. Ka tayak beuet teungku mantong tapeubuet salah, peue lom hana tayak beuet. Nyan meunyo hana yak beuet, sabe-sabe lam salah. Ureueng na jak beuet, na cit hana desya sigoe-goe. Tarkul ta'allum kabirah, akan terus-menerus engkau itu dalam dosa besar. Tarkul ta'allum kabirah. Di antara salah satu dosa besar, kita tidak mau belajar ilmu agama. Berarti nyang tukang peukaco rapat, ureueng hana seumayang. Pakon hana geuseumayang? Hana geuyak beuet. Pakon hana geuyak beuet? Tapareksa lom. Na jawaban lom. Dulunya dia itu orang miskin. Ayah bundanya tak punya biaya untuk diantarkan mereka pada tempat menimba ilmu agama. Watèe ka rayeuk gobnyan hana seutia deungon agama. Ureueng nyang tukang reuloh agama, ureueng peubuet-buet maksiet. Tanyoe ureueng-ureueng nyang hana seutia deungon Islam nyang Allah Taala peugah adalah orang-orang yang mana orang yang tak sayang dengan Islam. Siapa manusia yang mengkhianati Islam? Adalah mereka yang siang dan malam memaksakan kehendak dirinya untuk sampai ke neraka. Al-jahlu tariqun ilan nar. Wa tariqu ilan nar al-jahlu. Nabi neupeugah, jalan menuju dalam neraka, biarkan dirimu dalam kebodohan, insya Allah engkau akan sampai ke neraka. Man jalan jak lam syeuruga ho, wa tariqu ilal jannah al-ilmu. Jalan menuju dalam syurga itu adalah ilmu agama. Ilôn na kuak beuet sabe, tapi kalau item jeuet ku, nyang wajéb yak beuet, jeuet hana wajéb. Meunyo wajéb yak beuet, wajéb jeuet lam nyan hék that tanyong. Nyang geupeuwajéb yak beuet, jeuet hana wajéb, tapi han jeuet piôh-piôh sampai jeuet. Ka hék ku kujak, han item jeuet, jak lom sampai jeuet. Memang han item jeuet, ka hék ku kujak, hana masalah, jak lom. Insya Allah, treb-treb hana payah jak lé. Pajan, maté, piôh. Gura that keusimpulan ngon biya. Memang nyan keusimpulan nyang na lam Quran. Pane na karang-karang agama nyoe jih. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah. Hingga kapan kita beribadah? Hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga kematian itu menjemput diri. إن الله وملائكته. صلوا.